Evet, şimdi bak, siyah turbu aldın. Turbun bir tarafında böyle otlu bir tarafı var. Bir de işte bu tarafı var. Şimdi şu tarafı keseceğiz. Ama turp alırken şeye dikkat et. Şimdi bardağı şu şekilde koyacağımız için böyle biraz altı dar olursa, mesela bu biraz genişti. Dışarıya taşmaması lazım. Ama bardağın içine düşmemesi lazım. Bak bu böyle daha huni gibi. Bunu daha beğendim şeklini. Şimdi bunu keseceğiz. Burayı da keseceğiz. Bu taraftakini kapak olarak kullanacağız. Bunu böyle aldım. Tamam mı? Şöyle düz şekilde kestim. Tamam mı? Bu kadar yeterli. Üstten de böyle kapak gibi olacak bu. Ah, pardon. Bunu da böyle kestik kapak gibi. Sonra bunu oyacaksın. Şöyle. Şöyle. Ama fakat bunları oyarken çok ufak mincik mincik mundar etme. Bunların da suyunu kullanırız. Yani izlediğim bütün videolarda için oyuyor. Yani bunlara yazık günah oluyor. Neyse. Şimdi mantıken içine koyacağımız bal bunun suyunu emecek. Suyunu çekiyor. Hücrelerin içindeki suyu boşaltıyor. Bunun içindeki de su yani sonuçta. Her ne kadar dışarıda beklettiğinde biraz kurusa da denedim. Yani gene bundan da bir şey yapıyor. Bal bunun da suyunu sömürüyor. Neyse biraz daha böyle. Şöyle yarıya kadar falan boşalt. Yani bu turbun yarısı kadar falan boşaltırsın. Daha fazlasını da oymana gerek yok. Çünkü o zaten yolunu bulup buradan akıyor. Sonra şöyle birazcık daha oyacağım. Bak böyle şey gibi oldu. Yani illa için dümdüz boşaltmana gerek yok. Böyle V şeklinde de olur. Zaten dümdüz bıçakla boşaltman imkansız. Yani o kadar bir beceri bende de yok. Gerek de yok. Şimdi bunu yaptık. Yani içine bir kaşık bal koysan yeter yani. Onun suyunu aldığında ikinci balı koyarsın. O şey yapsın. O süzülsün. Evet. Yeter, bir kaşık bal girer bak buna. Tamam mı? Biz ilk yaptık, dibini delmişiz. Fış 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 bal aşağı döküldü. Sonra biraz ağzı geniş bir bardak al. Bunun gibi olabilir. Bak bunu böyle koydun ya. Şu kestiğin alan şöyle bardağın içine girmeli. Hatta ve şu kısım taşma kısmı da ama fazla olmalı. Honey'den kastım bu. Niye? Bu şimdi bal turbun suyunu emdikçe turp küçülüyor, çekiyor. Bak bu before after yapıyorum. Bu bak şu an diri. Suyu içinde. Bu suyu çekilmiş ya. Bak yumuşak. Şöyle göstereyim. Batıyor. Görüyor musun? Bak bu sert. Hiçbir şey yapamıyorum. Duruyor. Taş gibi. Hatta şuradan anlayabilirsin. Şu kapak bir süre sonra kestiğin yere büyük gelmeye başlıyor. Çünkü böyle büzülüyor. Bak şöyle göstereyim. Şöyle ya. Bak görüyor musun? Kapak büyük yani burada. Şöyle.
FIFA kokartlı olur. Neyse. Sonra bunu demin içtiğim için deminki videodan bakarsın. Şu an içinde pek bir sıvı yok. Çok az bir sıvı var. Ya da biraz var, sonra gösteririm. Neyse, dışında da terleme yapıyor böyle. Şey oluyor. Sulu sulu oluyor. Sonra bir tane bal aldım. Tamam mı? O senin sepetine attığım balı kesinlikle metal kullanmak yok. Ve ıslak da kullanmak yok. Kuru olacak, metal olmayacak. Buna dikkat et. Sonra şöyle bakayım. Heh. Bak, balı böyle içine koyuyorsun, tamam mı? Şöyle. Şimdi birazcık daha bal koyalım ama ağzına kadar doldurma. Büzülüyor ya, büzülünce bu sefer şey oluyor. Taşıyor. Birazcık daha bal koyalım. Bak, koyuyorum. Şu balı da sıyırıyorum iyice. Gördün mü? Heh, burada. Bunu da yaptım. Tamam mı? Böyle. Bu kadar yeter. Adam olana çok bile. Fazlasına gerek yok. Bakayım. Heh. Sonra bunu yaptım. Bu daha önce kesmiş olduğum kapak vardı ya. Aslında bunun kapağı daha mı iyi olacaktı, bakayım. Bir saniye, bir bakayım. Öbürü daha iyi. Şu altından kestiğimi kullanacağım. Bu daha çok hoşuma gitti. Niye üstünü kapattığımıza dair hiçbir fikrim yok. Tozlanmasın diye herhalde. Yoksa pek bir mantıklı gelmedi. Yani hava temasını falan kestiği yok çünkü. Bak, böyle kapak. Dolma biber yapar gibi. Sonra neyse. Bu ne? Neyse, konu burada bitti. Ama bunu böyle koyuyorsun. Bu kendiliğinden bardağın içine böyle, hem içindeki bal sıvılaşıyor. Niye? Çünkü turbun hücrelerindeki suyu bal çekiyor içindeki şekerden dolayı. Bal da bu yüzden sıvılaşıyor. Turp da büzüşüyor, böyle oluyor. Ondan sonra bunu kapatıyorsun. Böyle bir yere koyuyorsun. Öyle kenara koyduk. Bak, şimdi şey göstereceğim sana bir de. Şurada demin içtiğim şey vardı ya. Şöyle altında bak, böyle terleme yapar gibi damla damla oluyor. Şu kenarını sıyırırsın. Ondan sonra şurada gene içinde bak, böyle bir sıvı var, görüyorsun. Bu daha işte, bu aşağı yukarı bir kaşıklık falan bir şey birikiyor. Onu içiyorsun. Sonra şey yaptı ya, o büzüşünce hemen bitmiyor ömrü. Bir bal daha koy. O gene şıp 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 damlasın. Ondan sonra bir de şey diyecektim sana. Bak şimdi. Şunu kestiğimiz parçalar vardı ya, bunlar falan, şunlar. Bu parçaları atma. Yani bunlar sömürülünce turbun içindekiler, o içindeki boşluğa böyle bir parça koyarsın. Bak, bundaki gibi burada da var. Sonra bir parça buna koydum. Ne olacak sanki? Kullanırsın bunu, koyarsın, biraz da onun suyunu sömürür. Ondan sonra devam eder. Yani bir turptan birkaç posta böyle çıkartabiliyorsun. Baktın en sonunda akmıyor, şey yapmıyor, neyse olmuyor. Ondan sonra yeni turba geçersin. Ya bana sorarsan 3 tane turp alsan, herhalde 3 ya da 4 tane turp alsan yeter. Bu bizim ikinci turbumuz. Ama birinci turpta ben şu parçaları kullanmamıştım. Sonradan aklıma geldi. İkinciyi şu an daha uzun ömürlü kullanıyorum. Üçüncüyü senin için yaptım. Bir tane de işi bilmediğimiz için heba ettik. Yani şu an öksürük fena değil. Herhalde 3 tane turp alsan yeter. Afiyet olsun. Haydi geçmiş olsun.